Nauli sa pagkagada ning sarong persona, asin pagkairido ning tulong iba pa, ang kuta na maugmang pagtiripon sa naning magbarkada sa sarong resto bar sa barangay San Jose Talisay, Camarines Norte, pasado alas 7 ning banggi Pebrero 19. Sigun sa tagapagtaram kang Camarines Norte Police Provincial Office na si Police Lieutenant Colonel Rogelin Peratero, naisihan na sa nanindaang insidente matapos na magpaabot sa indaning impormasyon ang Camarines Norte Provincial Hospital na igwang mga pigdarang iridong persona sa nasabing pasilidad pasado alas 9 ning banggi kang parehong aldaw. Nga ni makumpirmar ang sumbong, tulos man na nagkondusir ng investigasyon ng PNP, asin nakumpirmar ang nasabing insidente. Digdi na pag-araman na nagkaigwaning day pagkakasinabutan ng sarong grupo sa sarupang grupo na nauli sa Rambol. Tapos maubos ang inumon kang mga suspect ay nagruluwas ini sa nasabing resto bar pero nagbalik pa manggiraray asin pagbalik nagkaigwanan ning rambulan asin nasaksak na asin at nabugbog ang mga biktima. Pagkatapos kang insidente, nagdarulagan ang mga suspitsado, nagamit ang duwang motor pasiring sa direksyon kang Barangay del Carmen, Talisay, Camarines Norte sa nasabing insidente. Dead on arrival si Jason Tapular, mantang irido ang tulong pag-iriba kaani na napag-araman ng mga parasira sa nasambit na lugar. So, ang katanid kang kapulisan, kung sakali man pong kita ay madyan sa mga resto bar, kung mapupwede, iwasan na yung pagkukorokorsonada, asin yung parang pambubuli, para po makaiwas kita sa disgrasya. Dapat po madyan kita sa lugar na yan para mag-unwind. Na-recover sa pinangyarihan ang ginamit na folding knife na may labang 8.5 pulgada. Nakuha ng helmet, kalo asin tsinelas kan mga sospek. Sa presente, padagos pa ang pinagigibong investigasyon kang otoridad, ngani na masoysoy ang 5 kagibo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal